สวัสดีครับ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ, daꞈ ve awˬ lawn ga daꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ lawn hto laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon le, saˍ ma na hkaˇ bon ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le, yawˇ awˬ hk'e caˬ lawˇ leh aˉ shaˍ meh ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, Na uiˍ meh ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 300 pa ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'ehˇ hk'aw deˬ lo awˬ hk'aw hk'aw e ve htaꞈ haˆ maˇ gu piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'ehˇ hk'aw deˬ awˬ hk'aw lo hk'aw e leh awˬ hk'e behˬ ve lawˆ ve le. Yawˇ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e mvuh haˉ caˇ ve kaꞈ k'oˆ law le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ chi naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ taˍ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve yoˬ. Yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ leh, naˆ tsuhˇ gu yaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ pa leh awˬ e kaꞈ laˬ taˍ ve law le. Yawˇ awˬ hk'e maˇ miˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'e maˇ miˬ chehˇ leh hk'e naˆ tsuhˇ ca gu la ve le. Naˆ tsuhˇ gu la ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a caweh chehˇ moˍ law meh le. A laˬ hk'e 300 pa hk'e chehˇ-oˬ law. Yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ 300 pa hk'e ceh tiˉ heˍ ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ a ve 300 pa hk'e gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ g'a shawˆ ve le, g'a shawˆ hpiˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hk'aw ve htaꞈ gu chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a caweh chehˇ moˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo kaꞈ hpu hk'a caweh cha sheˍ ve law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo kaꞈ a laˬ hk'e 30,000 hk'e g'a keu cawˇ ve naˉ, chi ve kaꞈ yawˇ hui jeˬ cha sheˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te piˇ leh, g'a ga piˇ ve le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ga piˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a ciˉ jaˆ tawˆ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ meh le. Nawˬ hui leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ ma maˇ k'oˆ naˉ, teˇ g'aˇ ve a ciˉ jaˆ keu leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ hk'e awˬ vuiˬ cawˬ gaˇ law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ k'oˆ k'o, saˍ ma na hkaˇ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ga piˇ sheˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ te leh teˇ caˉ yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ k'awꞈ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ tiˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi maˇ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ a ciˉ jaˆ keu leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ law k'o, ngaˬ dawˇ k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, leuˉ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo